Juuste välja langemine on teema, mis võib tekitada palju muret ja ebakindlust. Uurime, mis on selle põhjused ja millised lahendused. Juuste välja langemine on probleem, mis tegelikult väga paljusid võib mõjutada. Ja põhilised põhjused on just näiteks tugevad rasked haigused, kas isegi mingid gripid või külmetushaigused, või siis pidev stress, või näiteks ka sellised järsud kaalumuutused. Et kuna juukse karva eluiga on üsna pikk, siis tegelikult need tulemused, nii-öelda see juuste välja langemine, kõik võib alles paari kuu pärast ilmneda. Et alati, kui tekib selline kas juuste hõrenemine või välja langemine, et siis tasub mõelda ka, mis toimus paar kuud enne seda. Õnneks on juuste välja langemise ja hõrenemise vastu erinevaid tooteid. Et Vita Age Clinofort sarjas on siis 4 erinevat toodet, mis just aitavad seda hõrenemist vähendada, juukseid tugevamaks ja tervemaks muuta. Kõige tõhusam siis Clinofordi sarjast on just seerumiampullid. Ja need seerumiampullid siis kiirendavad juukse kasvu kuni 3 korda. Ehk siis need pütoekstraktid, mis seal sees on, need aitavadki seda juukse karva ja seda karva sibulat muuta nii palju tugevamaks, et väheneb see juuste välja langemine. Ja seda seerumit tulebki kasutada siis niimoodi, et üks ampull kuskil 2-3 päeva tagant ja teha siis kuur läbi. Et eriti hea on see tooda just sellistele juustele, mis ongi hästi hõredad, haprad, mis vajavad sellist lisa toitaineid ja samas ka neile, kellel tõesti on see juuste välja langemise probleem. Lisaks igapäevaseks kasutamiseks on ka Clinofordi šampoon. See šampoon on väga hea ka neile, kellel näiteks on rasused juuksed lisaks sellele hõrenemisele. Et ta aitabki siis seda peanahka sügavuti puhastada, aitab rasueritust reguleerida ja samal ajal ta siis jällegi ergutab seda peanaha vereringet, et juuksed oleksid tugevamad, tervemad ja et oleks vähem seda välja langemist. Ma tean, et Clinofordil on olemas ka toonik. Kuidas seda kasutada? Toonikut võib siis kasutada peale igat pesu ja see aitabki anda siis juustele kõik need vajalikud toitained ja toniseerib seda peanahka, et juuste välja langemine oleks väiksem ja juuksed oleksid tugevamad. Juuste tervist võiks toetada ju ka seestpoolt. Absoluutselt. Vita Age Clinofordil on olemas ka vitamiinid, mis sisaldavad erinevaid häid vitamiine ja mineraale, nagu näiteks B6, B2, B12, biotiin kindlasti, tsink, vask ja erinevad fütoekstraktid. Ja need vitamiinid aitavadki siis just nii-öelda seespoolt meie juuksid toetada. Vita Age Clinofordi tooted on saadaval siis Magda Beauty kauplustes ja Magda Beauty e-poes. Lisaks siis erinevates suuremates kauplustes nagu kaubamajas, et tasub minna uudistama ja vaatama. Lisaks on Magda Beautys järgmine nädal ka Clinofordi toodetele siis sooduskampaania.